Demat da holl bugale ha degemer mat. Ac'hanta mignoned penaos e tro ar bed ganeoc'h hiziv. Gwelet ho peus emaomp o c'hoari gant kregin hag evit gwir abeg. Liammet eo goulenn hiziv gant ar mor. Setu, selaouomp outi diouzhtu. Demat e ra Julie. Pevar bloaz on ha Melino eo ma anv. Perak 'z eus mareoù er mor? Ah, an dra-se a zo ur goulenn dedennus-kaer. Klask a refomp respont dit ar gwellañ ma c'hellimp, o c'houzout ez eus ur bern traoù da zisplegañ diwar-benn ar sujed-mañ. Setu evit en ober emaomp o vont en ul lec'h a-feson, stankell an Arzhal er Mor-Bihan. Lec'hiet eo ar stankell-mañ etre ar Mor-Bihan hag al Liger-Atlantel. Amañ resis. Savet eo bet e fin ar blevezhioù 60. Setu, deomp dezhi diouzhtu. Gant dezhi. Petra eo ar mareoù-mor a-benn ar fin? Ar mareoù-mor zo ar fed e pign hag e tiskenn ar mor div wech bemdez war an douar. Ma, sellomp a-dostoc'h pe a-belloc'h memes tro m'eo liammet ar mareoù-mor gant mont en-dro an hollved. Ya, gwir eo tudu. Touellus a-walc'h e c'hell bezañ memestra. Evidomp-ni, a zo war an douar amañ, e vez jedet un devezh gant peder eurvezh warn-ugent. Hervez an amzer e lak ar voul-zouar d'ober un dro warni hec'h-unan. Setu, hag al loar en em ziblas ivez en hollved met gant un tizh disheñvel. Ober tro an douar dindan peder eurvezh warn-ugent hag hanter-kant munutenn. Hanter-kant munutenn diforc'h a zo kenetrezomp neuze. Neuze, Perak, ya, perak e komzan deus al loar a-benn ar fin? peogwir eo lammet ar mareoù-mor gant an hollved hag gant al loar dreist-holl. Mat eo, ha perak 'ta neuze? Abalamour d'ar c'hrec'helerezh, ar gravitadur. Goût rez petra eo? Ya, gouzout a ran, hag evit displegañ deoc'h emaon o vont da ziskouez neuze. Gwelet a rit ar volotenn amañ? Setu, kouezhet eo war an douar, liammet eo, disachet gant an douar, staget eo, un nerzh eo a vez graet eus se, ar c'hrec'helerezh, ar gravitadur. Ma ne vije ket eus an nerzh-se e vefemp o nijal-ni. Setu ar c'hrec'helerezh a zo anezhi etre ar planedennoù hag an astroù ivez. Da skouer emañ desachet al loar gant an douar hag an douar gant al loar. Ar re-se zo desachet ivez gant an heol. Setu an dra-se ho peus da c'houzout a-raok kaozeal deus ar mareoù-mor. Ar gravitadur, ar c'hrec'helerezh, disachet eo ar planedennoù kenetrezo hag ar planedennoù o deus un tizh disheñvel pa droont warno o-unan. Meus aon on eil nebell deus ar stankell tudu. Mat eo, mont a vont diouzhtu. Kenavo bremaik. Hop. Ha da c'hortoz e vo sellet deus Malo. Ar c'hrennoad. Ar c'hrennoad n'eus ket tu d'ober mod all evit tapout an oad gour. Met n'eo ket aes, rak cheñch 'ra ar c'horf. Ne blijfe ket din bezañ ur genoù krampouezh blevek gant ur vezh rust. Ur wezh paotr 'garfen kaout memes tra. Abalamour, a-wechoù, ar grennarded o devez ur vouezh kilhogik. N'eus ket ar baotred a ya d'ober krennarded. Ar merc'hed 'reont ket. Int ya da vaouezed diouzhtu. Mont a ra buan-kenañ, a lâr Tom. Gouezet 'vez rak, adal ar poent-se, emaint o chom er sal-dour, en deus kontet e dad dezhañ. Daoust hag-eñ e tremener eus bugel da grennard eus an eil de d'egile? Ha petra c'hoarvez ma teu ar krennard e-kreiz-tout, er c'hlas, e-touez ar re all? Ma 'z oc'h krennard, ne rit ket c'hoazh tout ar pezh a garit, met gellet a rit sevel diouzh taol hep goulenn, strakal an nor ha ruzañ ho treid, ha barrek spontus oc'h war ar c'hoarioù video. Ma 'z oc'h krennard, ma respontit fall d'ho tud, ne c'hellont ket ken reiñ feskennadoù pe pajennoù da skrivañ. Oa dreist! Met ur flac'had zo moaien da gaout. Ma c'houlennit gant ur c'hrennard c'hoari mell-droad e chom da sellet ouzhoc'h 'vel pa vefe hanter-gousket. Hag e respont, Kerzh d'ar aer. Ouzh taol! Gwez 'm eus poltriji eus Tadig pa oa krennard. Kavet 'm eus ne denne ket ouzh bremañ. Fou, gwell aze, he deus lâret mammig. N'en doa ket ar memes anv ivez. Kofiot 'veze graet anezhañ d'ar poent-se. Mat eo din bezañ krennard, met 'meus ket c'hoant da cheñch anv. Er beurevezh nevez-amzer brav-se emañ an enseller panda o tipikouzañ sikouret gant ur banne kafe mat. A-greiz-holl e son ar pellgomz. Ar polis eo, o kemenn ez eus bet sevenet ur gwall-daol hag ez eus ezhomm da zeskiñ prenañ. Ret eo d'an enseller panda mont diouzhtu-kaer da lenn an Eval City. Hag an enseller panda e-barzh eo tocher ha skeiñ diwar-dizh a-dreuz-kêr etrezek lec'h an torfed. Ar mevel-naer eo bet laeret e vag digantañ. Hag amañ war ribl al lenn emañ al laer. Setu ar reuzied. Ar mevel-naer a oa er gêr, emezañ, da boent al leradenn. Ha setu bremañ ar suspekted. An intron kazh a lavar e oa gant he zrotadenn en-dro d'al lenn ha n'eo bet gwech ebet war ar ponton. Lady Koniclez a oa o pourmen pell deus an dour rak he devez aon da veuziñ. Ha neuze an ofiser arz gwenn a oa gant e gouskae war al leton. Bremañ taol evezh mat. Evel an enseller panda, sell pizh ouzh an traoù ha kav an ditouroù a zeskuilh al lêr. Evit doare emañ an diskoulm gant an enseller panda. Ha te, an ditouroù mat 'peus kavet? Ur roudenn skilf zo ouzh ar biterenn e oa stag ar vag outañ. Roudoù pavioù kazh zo war ar ponton, goude ma lavar an intron kazh n'eo bet gwech ebet warnañ. Ouzhpenn-se, n'eus ket a zilhad sport war he zro. Honnezh eo al laerez! Laeret bag ar mevel ganti peogwir ne felle ket mui dezhañ labourat eviti. Rentet eo ar vag d'he ferc'henn hag harzet an intron kazh. Deuet eo brav ganit! Met chom war evezh ha deus en-dro 'benn ar sizhun a zeu evit sikour an enseller panda en un enklask nevez. Setu me en em gavet war un draezhenn e-kichen stankell an Arzhal er Mor-Bihan. Bremaik hon eus displeget deoc'h neuze e oa liammet ar mareoù-mor gant an hollved hag ar c'herc'hellerezh, ar gravitadur. Ha sellit 'ta ar pezh zo ganin amañ, ur voutailhad dour. Aze welloc'h emañ an dour e foñs ar voutailh, netra souezhus. Met an dra-se a ro deomp da gompren memestra e peseurt mod e vez desachet an dour war-zu an douar. Ar c'herc'hellerezh eo an dra-se. Ha memestra eo, benn ar fin, gant hon flanedenn, al loar hag an heol. Disachet eo dour an douar gant kerc'hellerezh al loar hag an heol. Hag al loar a zo o treiñ dalc'hmat hag emañ dour an douar o klask mont war e heul. Setu petra eo ar mareoù a-benn ar fin. Emaomp amañ war lodenn an aod vev, da lavarout eo lodenn an aod lec'h ma sav ar mor pe al lec'h ma vo diskoachet da vare an dichal. Kreginañ a c'heller ober amañ disoursi. Neuze, an diforc'h etre an izelvor hag an uhelvor a zo anvet al Lanvre. E Brest, da skouer, e c'hell bezañ un diforc'h a seizh metrad. Menez Sant-Mikael, 13 metrad a-wechoù. Met a fin, al Lanvre eo a gont pa 'z eus anv da sevel ur stankell e-giz hini an Arzhal amañ. Deomp da welet. Amañ e c'hell pignat uhel live ar mor, neuze e c'hell bezañ uhel al Lanvre. Pa vez glav e c'hell bezañ leun-chouk ar stêrioù tro-war-dro hag ar genoù-mor ivez. Dour beuzet e c'hell al lec'h bezañ. 'Blamour da se e oa bet savet ar stankell neuze evit gwareziñ an dud deus an dour beuz. Pa vez uhel ar mor neuze e chomo sarret ar stankell. Kuit d'an dour mor en em veskañ gant dour dous ar stêrioù. Hag an aher zo pouezus ivez. Ar stankell a servij da se, kas an dour dous da dud ar vro. P'emañ izel live ar mor e chomo digor ar stankell neuze evit leuskel an dour dous ar stêrioù mont gant e hent. Met un dra 'mije c'hoant da c'houzout memestra e c'hell, 'blamour da betra n'eo ket ingal ar mareoù, bepred, pep lec'h ha bemdez. Neuze, perak n'eo ket ingal ar mareoù bepred, pep lec'h ha bemdez? Soñj ho peus hon eus displeget bozomp e oa desachet an dour gant al loar. Met perak 'benn ar fin? Abalamour da nerzh ar c'hrec'hellerezh. 'Benn ar fin, ur bourled dour a vo krouet, mod-se, hag homañ a raio d'ober tro an douar 'n ur heuliañ al loar. Ar bourled dour-mañ 'vez kavet e-kreiz ar meurvor, pignat a ra d'ur metrad nemetken. Met evit krouiñ ar bourled e vo ret da miliadoù a litrajoù dour fiñval ha mont da gejañ gant douar ar c'hevandirioù da grouiñ ar mareoù. Al loar a lak un devezh d'ober tro an douar. Met merzet ho peus war e oa daou vare 'pad un deiz. Perak neuze eo posubl an dra-se? Benn ar fin, nerzh al loar zo vont da dreuziñ an douar evit mont betek ar penn all. Tremen a ra dre kreiz an douar da vont d'an tu kontrol. Setu desachet 'vo an dour deus an tu-mañ ha deus an tu all er memes tro. Pa vo uhel ar mor an daou du-mañ e vo izel ar mor an daou du all aze. Setu ar stad-se 'vo adkavet bep 12 eurvezh ha pemp munut warn-ugent, da lâret eo div wech bemdez, amzer d'ar mor ober ichal hag izichal. Ha neuze, perak n'int ket ingal ar mareoù bemdez er memes lec'h zoken? Met ar fin, an uhelvor hag an izelvor a vez uheloc'h pe izeloc'h bemdez ivez. Ha abalamour d'an heol eo. Hemañ a blij dezhañ c'hoari gant ar c'herc'hellerezh ivez. Hop. Gwelet 'vez emañ al loar tostoc'h eus an douar. Setu ul levezon kreñvoc'h he deus memestra war ar mareoù. Met an heol hag al loar o deus ul levezon o taou asambles gant ar mareoù. Setu pa vezont gwelet war ar memes linenn, mod-se, ez eo desachet an dour-mor kalz muioc'h. Pa dro al loar un tammig e mod-se, ne vo ket ken uhel an dour-mor. Ha pa vez adkavet en tu all e vezont adarre war ar memes linenn, setu e vo desachet ar mor uheloc'h c'hoazh en e uhelañ. Setu penaos ez a en-dro ar mareoù tudu. Komprenet eo ganit? Amañ eo farsus un hent tremen a zo bet graet ez-feskier e-kreiz ar stankell evit d'ar pesked tremen d'un tu d'egile. Kalz traoù a zo da gemeret e kont evit gellet jediñ ar mareoù-mor. Gant fiñvadennoù an douar, an heol hag al loar e c'heller jediñ ar mareoù-mor en a-raok. Kredabl-bras ho peus dija gwelet un daolenn e-giz-se a-raok. Un daolenn gwezhiader mare an hini eo. A-drugarez dezhi e c'heller gouzout na pegen uhel pe izel e vo ar mor ha peur. Neuze e c'hell servij evit ar re zo vont da greginañ da skouer pe ar re zo vont war vor evel-just. E Bro-C'hall e vez jedet ar mareoù-mor e Brest evit pezh a sell deus ar Meurvor Atlantel ha Mor Breizh ivez. Jedet e vez etre 20 ha 120, seul greñvoc'h an niverenn, seul uheloc'h ar mare. Setu war an daolenn gwezhiader-se e weler neuze al live izelañ, al live uhelañ hag al lanvre ivez. Ret eo gouzout eo pouezus gouzout deus ar mareoù pa vezer war vord ar mor. Da skouer e Menez Sant-Mikael, un darn eus an dud a zo paket berr a-wechoù. Hag eno memes e vez lavaret e pign an dour ken buan hag ur marc'h d'an daoulamm ruz. Pa fiñv ar mareoù an dra-se a grou neuze redoù-dour. Mare a c'hell servijout d'ar vorerien, servijout anezho neuze evit gellout bageal, met a-wechoù eo ar c'hontrol a drastus e c'hell bezañ ha kas anezho d'ar reier. Neuze, Pa sav ar mor e vo lavaret eo al lanv pe ar chal, hag er c'hontrol pa ziskenn e vo an tre pe an dichal. Etre an daou e chom ar mor da ziskuizhañ a-wechoù neuze. P'emañ en e uhelañ e vo lavaret eo ar gourlenn hag en e izelañ an etal-vor pe an daere. Met ret eo teurel evezh mat d'ar redoù-dour. Dañjerus e c'hellont bezañ arabat bezañ paket ganto. Amañ e stankell an Arzhal int deuet a-benn da vestroniañ ar redoù-dour-se. A-drugarez d'ar skluzioù neuze mod-se e c'hell ar bigi mont ha dont etrezek ar mor hag ar porzh. Erell, me gav din eo poent bras din distreiñ. Ken diouzhtu! Hata, per a vo graet hiziv gant an dek biz? Ha ma chomfemp da sellet ouzh skorn o teuziñ. Klevet 'peus c'hoazh kredapl 'mañ hor planedenn o tommañ abalamour da obererezh an dud. Mañ ar vorskorneg hag ar skornegi kevandirel o teuziñ diwar dizh. Daoust hag un tamm efed he deus an deuzidigezh-se war live ar morioù? Evit goût kement-all 'vo graet un taol-arnaod. Ret eo dit kaout daou endalc'her, div skornenn vras, dour hag ur merker. Da gentañ 'rankez fardañ ur skorn grec'h da henn. Skornennoù divent eo ar skorn grec'hioù a chom warnañ e mourioù yen an norzh hag ar su. Bez 'zo a bep seurt ment hag a bep seurt stumm anezhe. Lodennoù deus ar vorskorneg zo anezhe, bet distaget dionti. Ar vorskorneg eo, gant gwiskajoù gorre ar mor aet da skorn eh eo furmet. Setu evit hor ur skorn grec'h, 'teus nemet taoler ur skornenn en un endalc'had dour. Gant ar merker, merk al live ouzh an endalc'her. Ar skornegi zo tachennoù skorn divent a gaver war an douar. Stummet e vezont gant an erc'h pa gouez bern war vern. N'omp varc'hañ a ra an erc'h dindan e bouez e-hun, ken e tro da skorn. Evit ober ur skorneg 'ta e rankez lakaat da skornenn a-us da c'horre an dour. Merk al live amañ ivez. Bremañ n'eus mui nemet gatez. Teuzet holl eo ar skornennoù. Aet eo ar skorn-grec'h da get, met n'eo ket cheñchet live an dour. Evit ar skorneg ne chom netra anezhi kennebeut met kresket mat eo live an dour. Perak 'ta? Pa deus ur skorneg e tistaol dour a ya da gaout ar mor, setu ma kresk al live anezhañ. Dour ar skorn-grec'hioù er c'hontrol zo er mor dija. Pa deus ar skorn e teu an dour da gomer plas al lodenn eus ar skorn-grec'h a oa dindan ar mor dija. Setu ne cheñch ket live ar mor. Gant tommadur an hin e teu skornegi zo buanoc'h-buan. Kement a zour oc'h en em gaout er mor a gresk al live anezhañ, ar pezh a c'hallfe cheñch da vat neuz an aochoù a anveomp. Evit mirout eus an dra-se, arabat chom da skornañ. Ganit 'mañ an darn bremañ. Ha neuze tudu, plijus oa da droiadez stankel an arzhal. Brav eston. Hag ouzhpenn eus bet ar chañs da zrebiñ un dienn-skorn. Baoe m'eo bet digoret ar stankel ez eus touristed e-leizh ha neuze stalioù da zegemer anezho ivez. Ha me ivez vefe bet plijet o tañva ur skornenn lipous-mose. Deomp en-dro ma 'teus c'hoant, ha neuial a c'hellomp mont d'ober ivez. Ya, met me 'gred e kreñv war al lanvre memestra. Da gant dek eo ar gwezhiader. Gant dek neuze ma 'm eus komprenet mat e talvez an aze emañ al loar en linenn gant an heol, se eo? E ya, desachet eo dour hor blanedenn gozh gant o c'hec'helerezh. Mat-tre. Ma, mignoned, trugarez deoc'h evit ho koulennoù ha degaset deomp bep sizhun. Trugarez dit Melino evit da c'houlenn ha c'hwi ivez kasit deomp ho koulenn war napretrata at francetv pik fr. Ken ar sizhun a zeu evit dizoloadennoù nevez. Deomp da gouronkañ bremañ. Deomp dezhi.